Kwindaba zethu ngalenhlwa ikomishoni yonyulo ithi iqoshelisiwe inkqubo yokubalwa kwevoti kwibakala lesizwe nakumaphondo. Lo gama isaqhuba inkqubo yokuqinisekiswa kweziphumo. Tshonile ngenandaba sendivubisela ngeselo lamathwela amadala ngalenhlwa amaze alwa ntubululu molweni mawethu. Ikomishoni yezonyulo kazwelonke ibhengeze ukuba ziqoshelisiwe inkqubo zobalo lwevoti kwibakala lesizwe nakumaphondo. Lo gama kuza kwethu emoyeni beseqinisekiswe umyinge we-31.12% weziphumo zikazwelonke. Ukanti ke ngoku masiye kwiziko leziphumo eGallagher Estate eMidrand nalapho umdidiyeli wethu uHlela Mququ sele engxangile. Hlela, siyakwamkela ezindabeni. Khasixelele zihamba njani izinto ngapho ngoku? Sibulele kakhulu Bhele, sikwabuliswa kwakhona nakubabukele semakhaya. Silapha ke Bhele eMidrand eGallagher Estate nalapho iIEC ibalela khona iziphumo zonyulo obeluqhubeke izolo. Xa kungoku sekubalwe ivoti ezimalunga nomyinge nomyinge we-31% kwaye sekubalwe ivoti ezingaphaya kwezigidi ezintathu. Xa kungoku ke Bhele siyabona okubana iANC yeminye imibutho ehambela phezulu ngoku kwaye umothuko esinawo ngoku ukubana iMK isondele kakhulu kwi-EFF nto leyo ebangela into okubana umbutho ofana neCSIR oqikelela iziphumo zonyulo lucinge okubana iMK inamathuba makhulu okubana ingathatha indawo ye-EFF nengunumber 3 kwizihlalo zenjewiso mthetho yekazwelonke. Kodwa ngoku sizawukhe sincokole nemibutho eyahlukeneyo yezopolitiko malunga nendlela aziva ngayo neziphumo xa kungoku. Ngoku sincokola ne-IFP molentata. Molo sisi. Niziva njani ngeziphumo ngokutata? Okwamanje sisabuka imphumela nje ngoba sibuka ihamba kahle as much as kune biggest upset ebekhona kule mphumela kulolu khetho lwayizolo. Kodwa ke njengoba siyibuka lokhu ingena, I think we are getting there futhi nezinto zizohamba ngalendlela esifisa ngayo because uma ubuka imphumela khona njengamanje thina lapho uyikhona khona esi strong khona kakhulu ayikangena imphumela yakhona. Siyayimonitor ukuthi i-capture share kanjani and we are satisfied ukuthi there are a lot of numbers for i-IFP asazongena azo-edda kulomthamo khona. As much as sibuka ukuthi ke ukukhula kakhulu noma ukuvela kwe-MK kuthatha amavoti amaningi nakuthina as much as ukubathathile na-ANC, but there are many people ebesibade siba-recruited from the ANC abese bevotela i-IFP okunjengamanje labo bantu they have gone back bavotela i-MK owenza ukuthi ke benenamba ephezulu kanje. Kodwa ke ngokubuka kwethu kusasa kuyothi kushayeleze ikhathi kuyobe kuyistori esihlukile because iy'number zethu lezi siyilindile zobe seyingenile and sobe sinama-cities asatisfyayo masibuka ngendlela ohamba. Inkosi kakhulu tata. Siyeva ke Bhele kokubana umbutho we-MK ngomnye wombutho othe wathatha ivoti ezininzi kwimibutho ekhoyo kuba ne-ANC kubonakala ngathi iqhokrekile kakhulu ngokubana kukho umbutho we-MK. Kodwa ngoku sizawukhe sincokole nabantu be-MK ke sive into kokubana bona baziva njani na molweni apha ekhaya. Wow. I didn't hear you. iMK iziva njani ngokubana isenza kakuhle ngoku xa sijongile pha ebhodini iMK yenza kakuhle ku-national kuphondo lase-KZN? Yes, no, we're happy with the results so far. Obviously, it's still trickling in, so we wait for the final results. Do you see this coming? Well, our campaign logo was 2/3 majority, so yes. Siyawuva ke umbutho we-MAK Bhele kokubana uziva wonwabile kakhulu ngeziphumo ezibonakalayo ezisethe chu zimana ukungena ngethemba lokubana kwawuthi kube intsimbi ye-12 namhlanje kube mhlawumbi sele ingu-50% wevoti ezisele zibaliwe. Make sive ke kwi-UDM kokubana i-UDM iziva njani nayona. Molweni tata uKhwankwa. Molweni mntongisisi. Unjengele benethemba lokubana uyakufumana izitulo kwiphondo laseMpuma Koloni, kodwa ngoxa sijongile ingathi UDM ayenze kakuhle. Niziva njani ngalonto? Hayi siqhuba kakuhle thina sinayo neengxaki sizawungena ngetwalatsa apha kwela phondo. Into eyenzekayo into yoba kaloku ezi ndawo zethu siyazi ukuthi sinabalandeli azikangeni zonke iivoti zethu. Zizawuthi ungena kwethu iivoti zethu phaa sibonakala itshintsha la picture sikwazi ukuthi sifike singene ngetwalatsa kulaa parliament. Niziva njani ngokubana
sizile sizawuphuma phaa izitulo zethu zika-national kula 69% because nakuqala kwayesisinazo ebukhulu becala beziphume e-Eastern Cape ngoku uyazibona bikhona neminye imenqande endane esuka kumanye amaphondo so izawutshintsha laa nto asikabheniki thina sinavala. Imibutho yezopolitiko ke Bhele ihleli apha ngethemba lokukubana zisencinci kakhulu ivoti ezibaliweyo ngalo mzuzu. Kusekho ivoti ezingapha kwe-60% ezizayo eziseza kubalwa kwakhona phambi kokubana kufike usuku lwangecawa nosuku olo oluza engeze iziphumo zikazwelonke, iziphumo zamaphondo kunye neziphumo zengingqi ukuze kube ngoko ke Bhele ke sijonge ubana iyakuzela ngomuni na sibuyele kuwe Bhele. Sithi Jochubeko ke hlela ukanti amaqela ezopolitiko abamba amazinyo ejonge kule bhodi ezingena kuyo iziphumo zovoto esenalo ithemba lokuba kusekutsha zizakujika izinto ancume nawo. If people want good governance, they vote for the DA, and good governance makes an enormous difference in people's lives. So we don't only do that before election, the proof of the pudding is in the long periods between elections. So it is very, very important for people to understand that that's why they vote, for good governance. So that's the DA's offer. All in all, we are cautiously optimistic as we await the results right now. It's still early, but we really want to give a big shout out to more South Africans who came out and voted. And I think they gave strength to our democratic project. We are just monitoring the results in the areas, but we are fine so far. Remember that we are the third largest party, and as things stand, we are still remaining in that position, where a majority of the areas that have not arrived, which are areas where the EFF, as in 2019, we got more support. All those visitors have not come because it's only the areas in the suburbans and then in the further rurals and small villages that have come in. So we are still confident. We are still in the race. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo sisaqhuba ndezindaba esiniphathele zonyulo kuphela ukanti ke ngoku masithi tsixatha eMthatha eMpuma Koloni nalapho intatheli yethu Lwandile Mbulali engqange khona. Lwandile sikwamkele ezindabeni ingaba zihamba njani izinto ngapho phesha kwenciba? Sibulise nakubabukeli emakhaya siza koni silapha eMthatha eMpuma Kapa nalendawo ekubalwa kuyo okanye ekufaka kuyo inkcukacha ezo nendawo ekubalwa kuyo inkcukacha zamanani ezisuka apha kwecala lase KSD iyenye yendawo ezintathu ekubalwa kuzo bengekabikho ke iziganeko besike seva ngazo ebezithe zehla kwelicala lase KSD indawo besike seva kuzo ibindawo yaseNyandeni lapho iparty agent ebezisithi kukhona IEC officials ebezihamba nebhokisi ekubalwa kuzo ebezivuliwe betyholana ngokuthi bayachitha mhlambe emva koko bafake awabo amanani kodwa ndinayo usihlalo we-EFF noyozojonga apha kwelicala semthatha sike sithethe naye sive kuye mhlakazi mhlambe ngokuva kuwe ngokunibukeleyo senini nonwabile ngendlela eqhubeka ngayo. Masiqale nje sibulise nakubabukela emakhaya izolo masibulele kubantu base South Africa nabalapha ephondweni abaphume ngobuningi babo ukuze ke ba participate kule process ye democracy. Izolo ke sibe khona iziganeko phana phasi siyasazi ke kakhulu kulento yo administration kwa section 24A. We think abantu bakuthi khange handlishwe kahle lamcimbi pha ku IEC but ke eyona nto iyasothusa kakhulu ngilomba ke waseNyandeni ekseni izolo kuba kusekhona abantu abanjalo abazi presiding officers abanokhankasa phakathi ku voting station bathi ebantwini mawavotela umbutho othile. Okwesibini bekho abantu abazi presiding officers xa besiza kwi capturing site bazame into yotshintsha amanani noko ezo zinto ezo zinayo element criminality. Siyeke saxhumana ke nenkokheli zethu ze-EFF zasebenzisana nezinye imibutho ukuze kuzanywe into yokubana kulungiswe lena. Sathela ke no-IEC ukuthi kufuneka kube khona indlela apho ba blacklist wakhona abantu okunye ke sizawuzama indlela uba
this criminal act i-reportwe nasemapoliseni, but okokwalapha akabi because into ezixhomisa amehlo siya observer sikhona. Siyabulela kakhulu usihlalo we-EFF apha ephondweni esixelela nje baziva njani bona ngeprocess lena okuqaliwe namhlanje. i-ANC isahamba phambili apha ephondweni ngo-65%, ilandelwe yi-DA ibe khona ke-EFF ku number 3 kodwa ke intamo ngosizibuyisela kuwe studio. Sibabe ngasibini Lwandile Mthatha. Nangona zingaphumi ngokusemthethweni iziphumo zokubalwa kwevoti kubonakala ngathi kukho utshintsho kwezopolitiko kwiphondo KwaZulu-Natal. iMK isaphala phambili ishiya ANC ne-IFP. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo KwaZulu-Natal ithi akubangakho makhwiniba kunyulo kweliphondo njengokuba kube khona ulibaziseko kwenye izikhululo zovoto ingakumbi ngenxa yokuhanjiswa kade kwezixhobo zokuvota nengxaki zolawulo lwabavoti. Kuphephezeliswe iflag yelilizwe kwesisixeko isikhumbuzo sofezekiso lwedemokrasi yelilizwe kwiminyaka engama-30 eyadlulayo. Oku kuphawulwe yimigca ebimide kwiindawo ezisezidolophini nakwiilokishi zaseThekwini apho abavoti bebelindele ngolangazelelo ukuvota. Amawakawaka abavoti ebelinde iiyure ukuba avote, abanye abaninzi bavota emva kokuba kongezelelwe ixesha lokuvalwa izikhululo ngaphaya kwexesha lentsimbi yethoba. Lines were very long. It took me, I think I came here at like 8. I ended up leaving at past 3, 4 o'clock, close to those times. The lines were crazy long. Some people left, but I'm glad that I ended up voting. Kodwa abaninzi bashiyeke bedanile. No, I didn't actually, because the lines were very, very long, man. I couldn't wait that long to vote, man. And it was very stressful. We got there in the morning, very early in the morning. We ended up leaving late and we didn't even vote. I'm very sad about that because it was my first time to vote. I thought I would get the opportunity to make a change, so I didn't get that chance. They said I'm not registered, but I did register. I don't know what happened. Ikomishoni yonyulo ezimeleyo KwaZulu-Natal ikwangqine ngokubanjwa kwelinye lamagosa ayo eMgungundlovu ngobugwenxa nebhokisi yokuvota evaliweyo. Uganda abachazi beqela umkhondo wesizwe eMnambithi KwaZulu-Natal baqalile ukubhiyoza nangona kusekude ukuqokunjelwa kwenkqubo yokuqokelela kweziphumo. Intatheli yethu uVusi Khumalo ulandele elinqaku. Yebo, iMK igcwele italati zalapha eMnambithi eLady Smith kula sibona khona inkumbi zabalandeli beMK kanjalo futhi nabaholi baqinisekisa ukuthi bahambela lezi ndawo ukutshengisa ukuthi cha nebale ibona bahamba phambili okwamanje ikakhulukazi esifundazweni KwaZulu-Natal nakhona lapha eMnambithi nakuba ke ibalo zingakhisho ngokusemthethweni kodwa iningi labo bathi sebetholile ngandlebenye ukuthi kukhona okushoyo ukuthi bahamba phambili. Ake sikhulume nje manje nabaholi bakhona lapha kanjalo futhi nentsha sithole uvo lwabo ukuthi lithini kunijabula kangakanani nakuba ama results engaphumi ngokusemthethweni. Kama nisibonga Gama lami Luyanda Madondo, interim coordinator yase Alfred Duma. Sijabule siyafa. Even though ingakaphumi kahle stats, but the numbers are good and we are very proud of each and every one of them. Especially mina iyouth yami, I am so proud. Siyalithathe izwe lethu liyabuya. Siyabonga kakhulu. Ake sithole ulunye uvo ke nje manje kokhona la. Mfowethu ake sithathe siboke nje manje ukuthi MK iqembu elisha. Kungani nilijoine lona ngoba kuyabona ukuthi iqembu elisha ebelingabi na ngisho nemgomo kungani ijoine iqembu MK? Mfowethu unathi sithole lokhulumayo uma ulandela kahle MK yakusile iqembu ukuthi lisha ngokwe ideology yalo iqembu edala kade likhona even kusekhona kwi-ANC sibizwa ukuthi ama-Arity Forces so sesihlangene ke la sizokhanda ubuholo obusha obuzolawulwa yithina solawulwa umongameli wethu umongameli uZuma okuyena wasungula iqembu njengamanje sesila kwi-MK sizoshintsha impilo zabantu njengoba sasishilo. Siyabonga kakhulu. Uzizweleka abalandeli laba beMK basho khona ukuthi cha balilandele iqembu kwina kuba ingabi khona imigomo kodwa basho ukuthi cha iqembu leli elilandelekayo nabo ke futhi bagcwele idalati njengoba ngiphuma nje ngaphandle ngiyekele umfowethu la uRay Mbele
anitshengise nje short abalandeli njengoba begcwele italati njengamanje besuka office indabo la elikhulu lalapha le-MK badabula yonke imigwaqo lapha e-MK ukutshengisa nje ukuthi bangakanani lapha edolobheni lasemnambithi la sithole khona ukuthi okwamanje basihamba phambili nakuba ama results engakhishwa ngokusemthethweni. Kusenjalo usihlalo kazolonke we-ANC umnumzana Gwede Mantashe uthi uthukile indlela eliqhuba ngayo eliqela litsha umkhondo wesizwe njengoko likhokhela ngenxaso kwaZulu Natal. KZN, it reflects something different. It reflects Zulu tribalism. And I don't think we should actually lock ourselves into Zulu tribalism. Tribalism is a backward form of politics. It is having its time frame, it disappears. So if that is the factor, I'm not worried about it. Kanti ke ikomishoni yonyulo emhlanje ithi amagingxigingxi athile kweliphondo adluliselwa kuphando lwamapolisa. Kuye kwavulwa ityala eVomaastad emva kokuba umuntu obengenegama elingakhange livele kuxwebhu lokuvota kutyholwa ukuba uyawavunyelwa wavota. Ukanti eLesotheng elinye lamagosa e-IEC liye lahlatywa lelinye. Lo gama uninzi lukwazile ukuvota kunyulo lwesixhenxe kwelixesha elili kwinkululeko. Abanye abahlali bathi abaninzi baliphosile ithuba lokusebenzisa ilungelo labo lokuvota ngenxa yomda wentsimbi yesithoba yokuvalwa konyulo. Ukanti imiba emayela nokusilela ekuqhutyweni konyulo iqatshelwe kwiphondo ngokubanzi. There's a number of cases which amongst them involves presiding officers who were violating the Electoral Act. The official, instead of helping, gave the instruction that rather vote for this party. That comrade that has been, which the case has been opened against, was the canvasser of the ANC. So during the day, he was busy with the canvassing activity, taking people from the houses, going into the stations. Ityala lolwaphulo mthetho ngakumgaqo-nkqubo wonyulo liye lavulwa ngakomnye wabasebenzi bombutho obaluliweyo. Ukanti ke i-IEC ithi eminye yemiba emininzi iphantsi kophando. Ikomishoni yonyulo isindleka abakhimkhanya abaphuma kumazwe ohlukeneyo ehlabathi ukubeka isweni unyulo. I-IEC iqwatyele izandla ngokuba lelinye lamaqumrha impumelelo kwihlabathi. First and foremost is to congratulate the people of South Africa because since we've been here, the whole process so far has been very peaceful, and I think that owes a great deal to the maturity of South African democracy. And secondly, to say that the turnout, as we have seen from different polling stations where we've been, has been quite impressive. I know there has been a number of problems, especially with regard to the electronic devices. But all the same, again, I want to thank the people of South Africa for their patience and for bearing despite the huge delays. And my hope and prayer is that this democracy of South Africa that has been the pride of Africa for these years will continue to show us its strength and maturity as we move forward. And you, Mr. President? Well, thank you. My brother, President Uhuru Kenyatta, has spoken our mind. First, I have to congratulate people of South Africa for 30 years of unbroken democratic practice. And we join you to celebrate these 30 years of success. Regarding the current elections, we believe that, yes, there are some logistic issues. Yesterday, during the field observations, like some of the places stayed for too long to conclude voting up to this morning. We believe that subsequent elections, those will be better managed. But on the overall, we don't doubt the credibility of the Electoral Commission. Umbango mthiya ucima umlilo naku makhumalo sefikele nemozulu makuthethi bomnyama kuvele kukhanya kube chos bele.
mandibulele kwibhele molona kwembukeli naliqikelelo lwemozulu ngokuhlanje sabona into bananke umsingo moya bandayo xana nazile pha entshona udala kaloku lamathuba entshizana esithe qaqe ndaziphakamileyo ngokonjalo namathuba entshizana esithe qaqe phakwendawo ezikumzantsi intshona welizwe kungenjalo sabona into balithehole ngamafu phaya empuma koloni kanti ke ngomsombukeli sabona into balamsingo moya bandayo uyangena ke ngoku ungena pha kwimimandla esempuma kodwa ke ushiya lamathutyana ngephemvula nentshizana esithe qaqe phakwendawo ezikumzantsi intshona welizwe 30% olindelekileyo phaya empuma koloni kanti ke kwindawo esigudlunxeme kwaphaya empuma koloni oko sabona amathuba athanda uba mahle kakhulu emvula phaya koGqeberha kanti ke mbukeli kulindeleke nemozulu enokudala imililo yamadlelo phaya koMahikeng ongatsho ukuthi akusikuxelelanga amaqondo wona okutshisa asibonisa into yoba noko ngokuhlwa nje mbukeli inkwankca ikhona ilindelekile futhi kwiindawo ezininzi sabona amaqondo ngo-5 pha eSutherland kanti ke pha eVostile sisithandathu ngelixesha sisixhenxe eFredendal ngokunjalo napha eKapa lodumo bake wena usemonti lindele u15 ofudumele nje kakuhle kodwa ke ehla maqondo ngesihlanu eKomani 8 pha eMthatha zaphinda thathise ngo16 pha koVerulem konanda koNdwedwe eThekwini pha yaqanda nje eBethlehem ngelixesha sithoba eliphalale masambe mbukeli sijonge ngomso ndingatsho ndithi levakalela futhe lomsingo moya bandayo maqondo athanda phansi kwimimandla esentshona abetha nje kwishumi eSutherland ngelixa ngu14 eCalvinia 18 eFredendal zeibe ngu22 pha eUppington bake wena mbukeli phaya empuma koloni nakhona ndingatsho ndithi amaqondo athanda uba phantsi semona la 15 erhafu ngelixa pha eKomani ingu16 18 eGqeberha kanti ke kwindawo eziphakamileyo phaya kwimpuma yelizwe noko amaqondo athande uba mahle kufudumela ubukhulu becala mandiphele emehlweni hlala entliziyweni kamnandi mawethu.